Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari ini kita bisa berkumpul kembali melaksanakan pengajian-pengajian rutin kita, dikumpulkan dalam keadaan sehat wal afiat, alhamdulillah. Faqala musannif rahimahullah ila an qal, pada halaman 221. Jadi kitabnya ini kada karasaan tamat, ganti pulang kaina. Nah, berapa biji kitab sudah kada tahu lagi sudah. Yang penting baca terus, kita istiqomah ya Allah. Nah, bila istiqomah itu kena bila handak mati dibukakan surga kena. Ujar siapa? Tuhan memadahakan. Kita ini melaksanakan aja. Nah, apa dalilnya, ayatnya napa? Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ujar Allah Ta'ala, orang-orang beriman nang istiqomah di dalam amal dan ibadahnya, di dalam iman dan takwanya, apalagi di dalam majlisnya. Di situ majlis ilmu, ilmunya Allah Ta'ala, ilmunya Rasulullah. Kita membacakan aja di sini, kita mendengarkan aja di sini, kita menerusakan aja di sini. Ujar Allah Ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaikah. Kaina bila handak mati, malaikat turunan lawan inya. Mahabarakan, alla takhafu, ikam jangan takutan. Wala tahzanu, ikam jangan sedih. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tampayakan malaikat surga wadah inya nang dijanjiakan lawan inya. Tampayakan, lalu dibukaakan. Lalu hilang rasa. Amun sudah hilang rasa tuh, ya udah. Ini wadah ikam, jar malaikat, di surga. Tuhan nyuruh aku nampayakan lawan ikam. Nah, itu alhamdulillah sudah kan. Cuma syaratnya di dalam iman dan takwa istiqomah. Nah, itu istiqomah. Arti istiqomah itu bahasa Banjarnya kada panas-panas tahi ayam ya Allah. Nah, itu tuh. Istiqomah. Nah, mudahan kita kawa istiqomah. Ya Allah. Napa nang kita harapakan? Itu tadi nang kita harapakan. Kita harapakan wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Habari kabar gembira inya akan surga nang mana itu sudah kujanjiakan lawan mereka-mereka nang istiqomah itu tadi dalam iman dan takwa. Habarakan, lalu dihabarakan malaikat. Nah, itu. Jadi semalam tuh ada ulun melihat di YouTube. Oh, ini kan zaman YouTube nih, zaman YouTube, zaman TikTok, macam-macam aja kan. Nang mana nang dilihat nang bagus, bagus tuh. Jadi ada kananakan Palestina tuh ulun lihat, inya tuh dalam sakaratul maut. Kenapa jadi dalam sakaratul maut? Karena awaknya tuh beperban-perban bakas kena percikan bom Israel. Lalu ujar abahnya model maanuakan lawan anaknya ini, "Nak, bejikir," bahasa kitanya, "Nak, bejikir." "Bah," jar, "ulun nih kada melihat lagi lawan pian." Abahnya di hadapannya, di hadapannya nah. "Bah, ulun kada melihat lagi lawan pian. Lawan nang di higa-higa pian, ulun kada melihat lagi sudah. Nang ulun lihat nih surga." Nah, itu luar biasa banar. Bapadah inya. "Suara pian mandangar ai, cuma lawan pian kada melihat lagi, kada melihat lagi. Suara pian mandangar, cuma kada melihat lagi ulun. Nang di hadapan mata ulun ini nang ulun lihat surga, Bah ai. Sungai nang begitu indah mengalir, rumah nang begitu megah dan luas ada di hadapan mata ulun." Tak, ya mati ya udah. Ah, nyaman banar. Ujar kita nih bujur nih, kenyataan ini bujur. Nah, itu hilang rasa. Ini bila hilang rasa tuh melihat aja kan apa ini hilang rasa. Cuma inya dikuasaakan Allah Ta'ala bepadah nang kaya itu nah. Gasan anu, iktibar bagi kita nang masih hidup nih nah. Pelajaran kan, pelajaran. Bebinian urang lah. Kira-kira umur nang ya 10 tahunan lah mungkin, kurang lebihnya tuh, karena percikan bom Israel kan. Makanya bubuhan nang di Palestina tuh kada takutan matinya. Kenapa? Karena setelah hidup di dunia ada kehidupan nang lebih indah, nang lebih nyaman, nang lebih nikmat, nang hakiki, nang dikekalkan oleh Allah Ta'ala. Kada nang 10 tahun, kada nang 70 tahun, kada nang 80 tahun atau 100 tahun, kada, selawasan. Selawasan. Makanya di dalam rukun iman tu kan ada nang namanya nikmat kubur lawan azab kubur. Nah, di kubur itu laksana mukaddimah. Artinya mukaddimah tu pendahuluan. Pendahuluan nikmat bagi penduduk surga dan penduluhan siksa bagi orang ahli neraka. Nah, dan kita ahli surga berataan ya lah. Jadi diberi pendahuluan dahulu. Pendahuluan. Kaya orang saruan tuh, wadai lo disurung, nasi baluman lagi. Nah, itu pendahuluannya modelnya. Nah, itu. Cuma kadada kalau malam ini saruan ya lah. Kadada ya lah. Nah. Iga kantang lo disurung umpamanya tuh, atau nang semangka tuh, itu pendahuluannya. Surung nasi aja, hadang lo jar urang. Tahap. Nah, itu. Pada halaman 221. Nah, 221. Jadi memilih kitab nang ini karena di kitab ini pertama ayat Al-Quran, nang kedua hadis Nabi, nang ketiga masalah ibadah kita. Nah, itu masalah ibadah kita. Nah, artinya pondasi dasar dalil kita beribadah itu, nah, napa di Al-Quran, napa di hadis Nabi, ya kalau isinya hadis-hadis saja. Hadis, ayat itu dalil nang kehidupan kita, nah, masalah ibadah. Faqala musannif rahimahullah ila an qal, at-targhibu kah fil i'taqah wa fil ihsan lil mamluk. Anjuran, anjuran. At-targhibu fil afwi anil qatil wal jani wal zalim. Anjuran di dalam memberikan maaf daripada orang yang membunuh. Tentunya pihak keluarganya. Ya kah? Wal jani, dan orang berbuat jani ini bahasa kitanya kada sawat membunuh, cuma melukai. Melukai aja. Kada menghilangakan nyawa, cuma melukai. Nah, itu jani ngarannya. Ada kah jani di sini? Jani. Itu bahasa Arabnya jinayat, artinya bahasa kitanya tuh kriminal. Nang melukai orang lah, cuma kada sawat menghilangkan nyawanya, itu jani bahasa Arabnya. Wa zalim, atau orang berbuat zalim, maambil mangga inya di muka rumah kada bapadahan, nah, zalim tuh ngarannya. Maambil hak inya, mainjam hak inya cuma kada bapadahan. Injam, imbah tuntung kena mambulikakan ja. Sakalinya kada dibulikakan salajur ai. Nah, itu. Atau minjam duit, bapadah isuk bayar, sakalinya langlang. Ujung-ujungnya minta dingin aku ja. Nah, itu zalim kan. Jadi orang nang dizalimi ngini, amun kawa aja mambariakan, bariakan. Amun kawa mamaafakan, maafakan. Tapi seandainya inya menuntut, ya kada apa-apa jua, hak inya kan, hak inya. Cuma di dalam Islam itu, amun kawa masih nyaman aja lagi, udah, pakai utang bariakan aja. Atau separo kah, amun banyak ya kalo. Nah, itu tuh. Cuma dudi-dudi jangan diutangi lagi. Nah, itu sakali seumur hidup aja ya kalo. Lain di ikam minjam utang tuh ada, banyak ai aku duitnya tuh, maka kada handak mautangi ikam. Nang bahari ja kada ikam bayari. Artinya ada aja kami ini duit. Cuma ikam itu bukan kami ini pelit, tapi kami ini handak ikam itu mana rasa tanggung jawab ikam. Nah, kan modelnya kaya itu, memberikan pendidikan. Ayo bayar dulu nang bahari. 100 misalnya. Ya kan, otomatisnya anu, atau tesupani. Kada supan tuh ya gonggong nanti orangnya gitu ya. Wa qala Allahu ta'ala, "Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan." Faman ufiya lahu, barang siapa dimaafakan baginya, artinya kada dituntut tuh kan, orang membunuh balasannya dibunuh, itu dalam Islam. Orang mencuri balasannya dipotong tangannya. Tapi amun inya memaafakan aja, kada sampai ke hakim, Kada sampai ke jaksa bahasa kita ya udah aman. Artinya damai ya, damai. Nah, lain damai lawan bubuhan aparat itu bayar duit tuh lo hanyar damai. Amun kada ada bayar duit lawan inya kada mau damainya. Jadi sambatan damai lawan bubuhannya tuh berdamai aja kan aja. Nah, artinya bayar duit lawan inya, berapa inya handak? Sejuta misalnya, sejuta kan. Apa nih damai aja kan aja. Nah, artinya hakun kah ikam bayar duit bahasa kitanya tak. Ada kita orang kampung ini damai dasar damai bujur. Barelaan ai, nah itu kita bujur apa. Tapi amun lawan bubuhan aparat kada kawa. Tilangnya misalnya, ini handak damai kah handak sidang aja. Nah kan damai itu kata-katanya berapa apa amun damai ya. Nah itu sambatnya lima setengah aja. Jadi kita kawa kurang umpamanya tiga setengah gitu. Ndak kawa aja umpamanya tuh. Tapi amun orang pintar, mana surat dinas pian, mana di HP itu kan di kita nih, kita masyarakat awam nih dilajari. Bila ada nang polisi barajiaan tuh, takuni bedahulu, mana surat tugas pian mana? Oh itu. Biasanya inya menakuni mana SIM ikam jar lah. SIM pian mana jua tak? Nah itu. Mun wani ya. Ya. Mana surat tugas pian tak? Karena orang bertugas itu ada suratnya. Amun kada ada suratnya itu ngarannya pungli, pungutan liar. Pungutan liar. Cuma biasanya masyarakat awam ini ya kalah anu sudah, kalah apa PLT ngarannya? Kalah pengaruh. Nah, kalah pengaruh. Menggatar bedahulu ya Allah. Padahal nang bujurnya bisa lihat surat tugas pian kah tak? Bisa lihat surat tugas pian, ada SIM tak? Karamputi aja jua. Nya buhannya tuh baharatan bapander aja. Mun kawa ayo lah. Mana SIM ya ada SIM. Cuma kawa maka melihat surat tugas pian dahulu, mana surat tugas pian. Nah, itu orang nang paham hukum tuh inya tesupannya rajin di HP-HP itu dipadahakan kan. Ini rajianya bentuknya apa? Ini kah itu aja. Ada kawa anunya, bukah inya. Inya bukah. Menghindar daripada orang nang menakuni ini. Kenapa? Karena inya tahu salah dan orang ini pintar. Nah, itu. Ada kita nang kada paham ini kan, ya nang menggatar bedahulu tadi. Faman ufiya lahu min akhihi, barang siapa dimaafakan baginya daripada saudaranya, syai'un, sesuatu perbuatan zalimnya, fattibaun bil ma'ruf, maka ikutakan dengan kebaikan, wa adaun ilaih bi ihsan, dan melaksanakan dengannya itu, kepadanya itu bi ihsan, dengan kebaikan. Nah, itu. Di tafsirnya ini dipadahakan, faman ufiya lahu ay minal qatilin. Artinya orang nang membunuh dimaafakan pihak keluarganya. Min damin akhihi al maktul syai'un bitarkil qisas walau ba'dan. Jadi inya kada menuntut kisos. Fi'alal afi ittiba lil qatil bil ma'ruf bi mutalabati diyah bila unukin. Tapi diminta denda, denda. Artinya ikam dapat maaf dari kami, selamat, kada kami kisos, kada kami bunuh. Cuma ikam harus memberi kami ini, ujar pihak keluarganya, denda. Apa dendanya? Nah, di fikih itu ada diatur. Bila seikung nyawa sekian-sekian, ada diatur. Ibarat kita tuh ya kisaran miliaran lah modelnya lah, menghilangkan nyawa orang tuh kan. Atau direndahakan lagi ya 500-an lah. Kada mau nang 5 juta tuh, kada mau. Jadi bila dimaafakan itu bayar denda. Nah, kada nang maaf wara, kada, maaf lah aja. Maaf wara, kada ada apa-apa imbahnya, kada mau nang kaya itu. Harus ada dendanya. Diyah. Diyah itu artinya denda. Alal qatil, atas orang yang melakukan kesalahan itu tadi. Adaun lid diyah lil waris, bagi pewarisnya. Bi ihsan min ghairi ta'khirin wa nuqsanin, tanpa adanya pengurangan daripada nang diyah tersebut. Ada aturannya dalam fikih itu. Ya, bahasa kampungnya mun kada menurut di fikih ya nang akurnya aja berapa ya kalo. Nang akurnya aja berapa. Artinya dihitung berapa nang sesuai. Nyawa amun 10 juta nyata kada sudah kan. Nyawa. Wa qala ta'ala, "Wa laman sabar wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur." Barang siapa sabar dan memaafakan, sesungguhnya yang demikian itu lamin azmil umur. Artinya lamin azmil umur al-matlubah syar'an wal ayah fi surati Syura. Artinya perkara nang mulia atau intinya. Sulit, cuma mulia. Wa qala ta'ala wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum. Wal ya'fu, hendaknya memaafakan. Wal yasfahu, sama memaafakan jua. Ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum. Tidakkah kalian suka bila kalian memaafakan, kalian pun akan dimaafakan oleh Tuhan jua. Nah, itu kan. Wa an Adi bin Sabit radhiyallahu anhu qala hasama rajulun fama rajulin ala ahdi Muawiyah fa utiya diyatahu fa aba an yaqbala hatta utiya salasan. Faqala rajulun inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man tasaddaqa bidamin aw dunahu kana kafaratan lahu min yaumi wulida ila yaumi tasaddaqa. Rawahu Abu Ya'la wa ruwatuhu ruwatu sahih ghairu Imran bin Zubyan. Faman tasaddaqa Qala hasama rajulun fama rajulin, artinya melukai seseorang laki-laki akan mulut laki-laki lain, ala ahdi Muawiyah, di zaman Muawiyah. Fa utiya diyatahu, lalu diberikakan dendanya. Nang dilukai tadi diberi dendanya. Fa aba ayyaqbala, tapi inya kada mau menerima anu dendanya tadi, tabusannya, tabusan. Kada mau, hatta utiya salasan, kecuali tiga kali lipat ya. Wah, banyak banar. Untungnya tuh nah dilukai urang, diberi dendanya sudah sesuai dengan ketentuan-ketentuan fikih, ujarnya tiga kali lipat. Anggap sejuta, jadinya 3 juta. Nah, ini kayak apa gini? Faqala rajulun inni sami'tu Rasulullah yaqulu man tasaddaqa bidamin aw dunahu, barang siapa bersedekah bidamin, dam itu darah, aw dunahu atau selainnya, kana kafaratan lahu min yaumi wulida ila yaumi tasaddaqa, adalah baginya itu pelebur dosa dari sejak dilahirkan sampai waktunya bersedekah itu. Artinya maafakan aja lah. Wa an Abdillah bin Amr, wa an Abdillah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala irhamu turhamu, sayangi oleh kalian orang lain, kalian akan disayangi orang lain. Waghfiru yughfar lakum, ampuni kesalahan orang, diampuni orang jua kalian. Jadi saling memaafakan lah. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyidin wal Bukhari fil Adab wal Baihaqi fis Syu'ab. At-tarhibu minaz zina wal liwat wa ityanil bahaim. Ancaman-ancaman daripada berbuat zina, wal liwat, dan liwat. Liwat nih lalakian sama lalakian kah, bibinian sama bibinian. Nah, itu di zaman Nabi Lut alaihissalam. Lut, di zaman Nabi Lut itu terjadi homoseksual, LGBT kah bahasa ininya. Nah, LGBT. Jadi itu Nabi Lut ini sudah tuhuk mengajak orang-orang bertaubat lawan Allah, cuma kada maasi. Kada maasi. Sehingga ujar Allah Ta'ala, "Wahai Lut, ikam keluar dari kampung ikam ini." "Kenapa ya Allah jadi baalih ulun?" "Karena aku hendak menurunkan azab dan siksa kepada mereka itu." Lalu Nabi Lut keluar dari kampung itu, jauh ke tempat lain, ke negeri lain. Imbah tuntung Nabi Lut alaihissalam itu keluar dari kampung itu, dari negeri itu, lalu dibalik Tuhan bumi ini. Nah, hidup-hidup matian. Bumi dibalik Tuhan. Kenapa dinamakan liwat? Karena terjadinya di zaman Nabi Lut alaihissalam. Artinya LGBT itu bahasa ininya. Memang perbuatan keji dan mungkar itu hobinya orang kafir dan munafik. Itu kada kawa dipapadahi bubuhannya tuh. Memang hobinya, katujunya inya. Dan ketujuhnya orang mukmin itu ketujuhnya berbuat baik. Kenapa? Karena mereka takutan lawan siksa kubur, lawan neraka takutan. Jadi handak baik aja di dunia, handak nyaman supaya damai kan. Amun orang kada baik ini memang sifatnya ketuju berusak. Sifatnya orang kada baik tuh nah, ketuju memusuhi orang, mahual orang, macam-macam ai. Wa ityanil bahaim, atau kada kawin kisahnya, cuma sapi nang dihantamnya. Nah, itu tah. Jadi bahari pian ada orang ahli ibadah. Ahli ibadah ini bisi himar. Cuma himarnya ini keledai bahasa kitanya. Keledainya ini keledai betina, kada laki. Dan inya ini dikenal orang kampung situ memang ahli ibadah. Ditanyakan orang, artinya pian ini kenapa kada kawin? Umur pian ini sudah tuha sudah, semestinya pian ini kawin. Kakawanan pian ada nang becucu sudah, ada nang baanakan banyak. Kenapa pian kada kawin? Kada melaksanakan sunnah Rasulullah. Artinya ujarnya, aku ini handak fokus beribadah aja. Dan aku ini, nang ngaran manusia normal ya lah, mesti bangun nanangnya tu nah. Itu normal. Ciri kada normal, kada mau bangun. Itu. Tapi amun tuha sudah, dasar kada mau bangun jua pang sudah ya lah, itu sunatullah sudah. Kada kawa dikakarasi. Sudah tuha kan wajar aja, nang muda-muda maksudnya. Mun sudah tuha tu jelas aja sudah kan, inya fokus nang beibadah aja lagi, kada ada urusan nang menyeruduk-menyeruduk tu kada ada lagi. Mun ada jua ya bagagamatan aja. Sehingga dengan demikian, ujarnya, aku ini kada kawin dan aku ini fokus ibadah. Tapi apabila aku ini handak melampiasakan nafsuku, tuh aku ada bisi ingunan binatang keledai. Nah, jadi aku mengitul keledai gitu bahasa kitanya. Nah, ujar orang, salah pian nang ini beibadahnya salah. Kenapa jadi salah? Pian tahulah. Hukuman orang nang berzina lawan binatang, binatangnya harus dibunuh, dimatii, nang pelakunya pun harus dibunuh, dimatii jua. Itu. Karena Rasulullah nang kaya ini, nang kaya ini bersabda, Allah Ta'ala menangati nang kaya ini. Karena orangnya nih ahli ibadah aja, ilmu fikih kada paham, ilmu fikih kada paham, ilmu syariat, lalu tegawi. Imbah dipadahakan ngitu, lalu inya bertaubat, menangis sejadi-jadinya. Kenapa jadi saut nang kaya itu? Karena inya jahil. Jahil. Makanya kita beribadah tuh perlu ilmu kan, badangar di majelis. Kada nang asal ahli ibadah ya. Ujung-ujungnya PRT pagat, ujung-ujungnya kada sembahyang lagi. Kenapa? Inya kada ada gurunya. Jadi kita beramalan ada guru, harus ada guru. Kita beribadah harus ada guru. Kada mau nang bahapal tuh. Makanya banyak orang itu stres ujung-ujungnya ya kalo. Kenapa? Karena inya kada ada guru. Nah, sakahatinya aja. Jadi inya beribadah itu sesuai nafsunya. Kisah nang jadi wali lah, kisah nang jadi orang hebat lah, kisah nang jadi orang bersih lah. Nah, jadi ilmu-ilmunya tuh kurang sehingga rasa nang kada bagus itu di situ iblis masuk. Karena iblis itu masuk di darah manusia itu, di dalam tubuh manusia itu lewat segala arah. Lewat anginnya, lewat darahnya, lewat badannya. Dari segi-segi. Amun kadada ilmu pasti sudah tersalah. Nah, itu. Jadi menangis sejadi-jadinya orang itu dan bertaubat kepada Allah Ta'ala dan ingin mempelajari ilmu syariat, akhirnya mempelajari ilmu syariat. Nah, ini kan ngarannya ilmu syariat, ilmu hukum. Ilmu hukum. Lain orang wahini mengaji ilmu hukum, ujung-ujungnya menghukumakan masyarakat aja gawiannya. Nah, ini hukum ya. Padahal lawan inya kada main hukumnya, lawan orang aja. Makanya wahini banyak perampok pakai baju dinas kan. Kenapa? Ya, hukum lawan orang aja, inya kada. Nah, itu tah. Bahari banyak perampok ya kalo. Wahini kada ada lagi perampok. Perampok nih apa? Bubuhan nang itu tadi. Jadi orang kada boleh lagi baju intan, inya aja nang boleh. Nah, bila orang ilegal kada boleh, amun inya kada ilegal. Itu buhannya tuh. Tapi kita minta lawan Allah Ta'ala, ya Allah, mudah-mudahan kita Indonesia ini diberi pimpinan atau presiden nang baik, nah, nang bijaksana, nang sayang lawan kita rakyat kecil, dan kita pun sayang lawan inya. Nah, itu. Nya lain pian orang memimpin negara nih bijaksana, adil tuh lain. Itu pamor bagi dirinya, pamor. Pamor. Lain orang nang itu bahapal memimpin, menjadi pimpinan tuh bahapal. Nang ngaran bahapal nih bila menguntungkan baginya digawinya. Biar masyarakat menderita, tertindas, mati, ya kada apa-apa. Yang penting aku bujung, yang penting aku sugih, yang penting keluargaku nyaman. Itu bubuhan nang bahapal. Tapi amun orang bijaksana kada mau nang kaya itu. Inya berapa ngarannya, berbuat itu sesuai dengan etika-etikanya, karena inya bijaksana. Inya bijaksana. Mun nang bahapal tuh kada dikisah ya Allah, salah hatinya. Jadi nang kaya kita Indonesia ini kehilangan figur. Maandalkan fulus kan supaya jadi gitu. Maandalkan fulus bagi jadi kena aja. Nah, itu maandalkan. Jadi amun ada figur, ada figur itu bisa ampihan nang money politik kah. Money itu artinya bahasa Inggris. Money itu bahasa Inggris, duit artinya money itu. Hah? Money. Money itu duit, lain money nang mencurat tuh. Money itu money politik ya. Artinya politik pakai duit, berbagi nang apa ngarannya, serangan pajar apa macam kan banyak tuh nang sudah-sudah tuh kan banyak. Baik bubuhan nang handak jadi tuh pang bubuhan nang itu tah. Seberataan nah. Mun RT kada ya lah. Mun RT kada mau pang tingkat nang papadaan jua ya lah, kada mau. Pang tingkat atas maksudnya, tingkat atas. Nah, itu. Jadi amun kita tuh dapat figur, misalnya kita dapat presiden nah, nang 2024 nih ada figur. Figur tuh artinya sidin seorang tuh mauluakan kepada kebaikan. Itu nang di bawah nih paling kada banar nih berkurang. Artinya kada wani terang-terangan. Wayah ini bubuhan yang itu bila handak jadi wani terang-terangan, bebagi nah, bebanyakan. Orang gila kan dijadiakan menang. Kenapa? Karena ini sistem mengandalkan fulus. Nah, itu krisis kita di Indonesia ini, krisis. Makanya kita meminta lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan Indonesia diberikan presiden nang bagus, nang bijaksana, nang bujur memimpin, nang sayang lawan kita sebagai rakyatnya, dan rakyatnya sayang lawan inya jua. Nah, ini. Makanya di antara tiga tuh nah ada sikong tuh nang kelihatan sudah. Ya kalau dari segi bicaranya, dari segi sambutannya, orang nang ini misalnya kasar, kawa inya maulah orang ini jadi lunak. Ya kalau ada nang seikongnya nang tersinggung sedikit aja, wah melancing langsung. Nah, ya ada jua nang itu kan. Memang bawaan diri masing-masing pang itu. Pertama bawaan diri, nang kedua ilmunya ada sakadada. Lalu tersinggung ditakuni orang. Bah kada kegampangan jadi presiden, pian. Orang jadi presiden tuh kan, kada usah presiden, jadi bupati tah. Amun kurang-kurang ilmunya tengah kada kawa menjawab. Makanya ulun sapalih kada gawian di rumah kita. Bah ngaji sudah jua, berselawat sudah jua, berzikir sudah jua, HP dikulai jua. Kada nang ibadah aja kada kan. Ada aja tuh saatnya mau HP itu. Jadi ulun perhatiakan, oh ini bagus lah jalan nah. Nah, setelah ulun perhatiakan, ulun yakin nang ini menang. Kenapa? Karena orangnya nang ini nah, kasarnya musuh gin mendukung inya. Itu tak orang bijaksana tak dasar jiwanya kah. Peribahasanya musuh gin mendukung inya. Musuh mendukung inya. Nah, itu orang nang apa? Memang wibawanya ada jua kan orang-orang itu diberi Allah Ta'ala, terutama cerdas, pintar, bijaksana, model menghadapi ini santai aja gitu. Sehingga amun bisi presiden nang kaya itu tuh, Indonesia ini akan maju, kawa menduduki papan atas dunia tuh kawa. Kenapa? Karena inya berpengaruh di mata dunia. Ini speak English ya. Kada bisa. Speak English, kada bisa bahasa Inggris, misalnya kada kawa. Orang jadi presiden harus lancar bahasa Inggris. I can speak English, ya. Kan? Aku bisa bahasa Inggris, ya kan? Itu hanyar anu. Itu minimalnya. Apalagi misalnya calon presiden itu yatakallamu bil Arabiyah bil fasahah. He speak English kawa jua. Wah, luar biasa tuh. Bahasa kampung misalnya bisa jua. Itu tambah lagi. Dan ilmunya dasar ada. Ilmu politiknya tuh nah dasar ada. Lawan dijalanakannya dengan bujur. Nah, ada nih kan kisahnya bujur padahal mangaramput. Nah, itu nah ada nih. Kisahnya mamurahkan rakyat padahal mamaulah masyarakat menderita. Nah, itu. Lawan amun orang bijaksana itu, pian, orang bijaksana tuh. Misalnya nang ini amun diungkit, dipenjarakan, kada mau inya. Sudah, yang lalu biarlah berlalu. Kita ulah inya ini nang asalnya jahat, nang kaya apa jadi baik. Nah, itu orang bijaksana. Amun orang kada bijaksana, nang ini bermasalah bahari, ungkit. Ungkit. Sebarakan, padahakan, umumakan, usut, laporakan, ulah berita acaranya. Nah, itu mun orang kada baik. Tapi amun orang baik, ya sudah. Nah, bahari-bahari asalnya kada baik, udah ampih. Ibarat kada kawa ampih, ganti orangnya nang duduk di jabatan itu. Nah, itu orangnya tuh. Mudahan ai kabul ya kalo. Nah. Amun pimpinannya jahat, masyarakat matian pian. Divaksininya matian orang, nah, itu. Ya matian kenapa? Ih, pimpinannya kada anu. Orang sembahyang ditangati, polisi diturunakan, motor tank diturunakan di masjid nih. Bahari itu zamannya, zaman PKI ja kada nang kaya itu. Zaman penjajahan Jepang ja kada nang kaya itu. Waktu bahari, ya kalo kadada nang kaya itu. Nah, itu ngarannya krisis etika. Krisis etika. Wadah Hudri nah di kampung padahal. Ya kalo, Ti lah. Di kampung sorang, bila handak sumbahyang, nih, anu, masigit nang di muka nang ini nah, ditutup, bagian belakang dibuka, maandak kendaraan disembunyiakan di pahumaan. Di mana maandak akal kampung sorang jua. Saking anunya, tatakutan lawan aparatnya. Nah, ini. Tapi ulun bapikir lah, ulun itihi, ulun amati, ulun pelajari. Pengamat ja ulun nih, pian asal tahu ja, pengamat ja. Cuma pengamat kampungan ja pang. Ujar ulun nih ini, ya itu tadi prinsipnya. Ulun yakin musuh pun akan mendukung inya ngini, musuh atau pendukung musuh nang bubuhan naga-naga ngitu, nah, ada kalo. Naga-naga itu artinya orang-orang nang menguasai ekonomi di Indonesia ngini. Semua bidang usaha, apapun itu bentuknya. Nah, ini peranan orang sugih nang ini di belakang nih, nang menduiti. Ujar ulun, umpama kata bubuhan naga nih umpat nang ini, nang kada baik, ulun yakin inya nih bepindah dengan sendirinya memilih nang ini. Kenapa? Karena nang ini diyakininya pertama dihitungnya menang. Sing jujur nih. Nang kedua, amun dibawai bekerja sama, inya pun masih kawa menguntungakan si naga nang ini. Amun nang salah, nang kalah, dikakarasi manang, ini pasti masalah. Kada kaduitan pian. Kada kaduitan. Lawan nang kedua, hati nurani tasalahi, tasalahi hati nurani. Nah, amun lawan orang bijaksana nih, pertama, inya merugiakan kita kada. Cuma inya handak menjalanakan real kehidupan nang sebenarnya, nang kaya apa nang mesti dijalanakan. Pinanya nang kaya itu pang, mudahan ai kabul ya kalo. Nah, itu pang. Kubu musuh, ini pakai baju kubu musuh, nah, berataan. Pakai baju kaos. Artinya pihak lawan ini membagi baju kaos sudah. Imbah dibagi, mendukung inya nang ini, antik jua jurang nang ini. Maka lain kada baju kaos ampunku, Habib Fahmi misalnya. Kada kaos Habib Fahmi, cuma mendukung Habib Fahmi. Kada apa nang ini. Aturannya kubu Hudri nang didukung, ini Habib Fahmi nang dukung. Kaya apa ini, antik jua. Wani banar jurang nang ini nah. Nah, itu. Karena orang melihat di situ ada kebenaran. Di situ ada kebenaran. Ya, cerdas lah intinya kan, cerdas lawan wani berbuat jua, wani bertindak jua. Insyaallah kabul. At-tarhibu minaz zina wal liwat wa ityanil bahaim. Qala Allahu ta'ala, "Wa la taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Jangan kalian mendekati zina. Sesungguhnya zina itu adalah perbuatan keji, wa sa'a sabila, dan seburuk-buruknya jalan. Zina itu seburuk-buruknya jalan. Amun handak jua, ya kawin aja, bawa kawin ya Allah. Kada kawa nang larang, nang murah cari. Anu, kada bungas jua aja. Nang ngaran murah tu kada usah nang baharat-harat murah. Nya barangnya sama aja. Yang penting bebinian. Nah, itu kada usah baharat-harat. Lawan orangnya kawa aja dibawai sumbahyang. Nah, itu orang berumah tangga pian. Misalnya tu pian handak mencari minantu, artinya nang ditakuni tu jangan ikam gawian nang apa, jangan. Ikam sumbahyang jua kah hari-hari atau lima waktu? Nah, itu pertanyaan pertama. Amun urang nang ini sumbahyang aja jawabannya lima waktu, itu gawian tu insya Allah ada aja, ada aja. Kenapa? Karena diberkati rumah tangga ngitu. Ujar Allah Ta'ala, "In yakunu fuqara yughnihumullahu min fadlih." Bila urang nang ini kawin, tapi inya ngini maasi aja di agama, maka inya akan dicukupakan Tuhan. Ada aja jalannya. Orang jadi bos tu kan dapat jalan. Jadi bos tu dapat jalan. Berapa banyak orang nang titel-titel tinggi cuma kada dapat lorong beusaha inya, kaitu-itu ai jua inya. Kasana kamari betaksi itulah. Tapi amun orang dapat jalan, sekolah gin kada lulus. Di Martapura tu ada bos batu bara dia, SD kada lulus, cuma jadi bos batu bara. Motornya nah Fortuner, Alphard banyak banar, rumahnya hebat. Hebat rumahnya, cuma inya dapat jalur. Baca gin kada bisa. Kitab gundul pang tapinya. Mudah-mudahan kita selalu mendapat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diluaskan rezeki kita, dimudahkan urusan kita, diistiqomahkan iman takwa kita, sehingga kita mendapatkan husnul khatimah setelah umur panjang, dan mudah-mudahan keluarga kita pun juga diberkati, anak-anak kita diberkati, bini-bini kita diberkati. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan yang terpenting juga mudah-mudahan Indonesia diberikan presiden pimpinan yang sayang kepada kita, kita pun sayang kepada mereka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.